Aidragam rok jotono angto aidraga se video snamani hingaiba subun bagai aidragam do. Haina hai ang ara norok bagai video kata tagi phaika norok no phaigam ani video go ani blog go ani channel go mo hangkai robibar ni aidraga bugos thangai tipin nagai tipin chagai tong phaimani se ang ongla ha ani tong thayo aidraga hangkai tipin mango bubu robibar sendo robibar simisa manga subuno nohogai chai tong phaimani phle hingkai mo hingkai sarik jora go sarik jora ni tipin ongla phle emni to tipin to sungsra maya thangaino nijeno ma paina go yang aidroni maino naragoi se to nogo do tiporo bo sanani hingai aidra khosa sagai tiporo bo khosa sanani hingai narak to nokhangkai mai mise piagai thangbai subun magai dogana thangai manai pai tui phaibele manai chanani hingai hingkai moba haino hai ara kaisa bini salagni chanai mani sindo mo hingkai ang tauno thangmane tauno thangai kisa manai rok na khaple manai rok na mane pore hingkai phaibogo phirokbogo hingkai momo paiye chalai mani phle tauno khakaisa momo po tauno khaka hingkai bana momo jajago kata kata galai angbo thokjaya sido hingkai chate hingkai thokjago tabakai bana tauno khagai momo mang chajago hingkai mo hingkai ani rinai risarok sido sadongo phramjak tani hingkai buisuni sakango tama hing sajinai bono rinai katari sakatarokno sadongo phramodo subun bagai angbo rangsa sadongo phrammani ang nogo thangnani hingai manai rok tiklaibai masido hingkai mo hingkai sikani lokar mo hingkai tolani lokar manai rok se ubur jopor ongoi paijak mangjoto hingkai ani to painani naijak se hingkai ba ani semester painani naijak hingkai ba subono manai kasam rok no ba aste aste packing khai dakhaple nogo aste aste tui phikaple hingkai rego hingkai juta rok bo tongbai juta mangsai rego 4-5 ta juta angnai juta se dajak hingkai ara manai kasam rok bo tongo manai kasam bolte ri kasam rok phle je swkang namani ri rok kasam bo kasam ya katano hingjaknai katano tongo tani hingkai chungjakni bagai ani bagai kasam ongla phle ya hingkai katano bo hi bag hingkai tasing gajin rok no ri nai risa tiklai phono ya te subuni bag sindo hingkai ya hingkai bisna rok ja abur jubur ong paijak nai di Neng teman kang sabu ma? He? Kayu? Kayu cha? He. Neng ta kang sabu ba? He? Ketena kang sabu? Papa. Papa. Na tamani. Kayu bchana. tabo hingkai nogo sokpai se tama khaika hangba nogo sokpai se bazar ni dormos rok pai tui phai se subuna ragai se fresh bising dajak fresh bising ni se thanda khai kharjak no se subuna chanani bagai achogoi tongjak ang khukdui gluk monogoi chanani achogoi tongjak chasa chaka so ang tongmani jaga so tongthaio hingkai thanda khairok jajanai kwrwi sakade subna ke chana moso gusro tongka hingkai hingkai nogo phaika hingkai bo chamaya ang paio akai ma hayong paio Norok lai naithok jaya phung wngjaknai anglai naithokjago do swibuchano ang hamjagoi tongo so swibuchano naithokjago colour emni to colour sidra jagai no tongna norok bo hingkai ang hingkai naithokjago hingkai bini boma hingkai thwije paila do mane tama hing sajak sinai mai chaya tui simi nungui tongo hingkai sanai satam dongkha mai chayaoi hingkai theipaila bini swkango bo sapta kaisa sapta kaini rok mai chaya tongjak tui simi nungui hingkai supo hingkai theilia tabo hingkai theipaila phle tabukni mai chaya tongo hingkai ba hingkai mo ang sibusarok ni bagai mai buir mane toktui rujakbai mai buir mane hingkai aro kisa tongo ani hande bo achago do acha mane hingkai busu acha mane busu no rui rwla phle sububai sapegoi Absu se skang jana kaisa malale. Mo ma kai kare ke saka.
Nakal kri de. Tabo hingkai ang moso yogoi tongo hingkai moso ni loge tongo berma bo yogoi tongo moso bai berma bai baksa kaioi hingkai tabo hingkai moso bai berma yogoi paikaba tabo bini loge ga tongo toktui rojak no moso lakjok khainai hingkai moso lakjok khaimase toma hingsanai berma kisa bangi thanglaple berma bang thamani bai thogya kai masala ha hingkai moso to hugui no tongo toktui bai subse musu huipaye handena rei mase berma bangla ha hangai sajangla thokjaliya popo angbo thokjaliya nongla ha chainai manise tabo hongkai mo bini aidroni video se angla ha nogo phaimani video bini aidroni hongkai mekhmojok bai alu hongkai subana tok mekhmojok no ragoi ara alu no bo ragoi guri khaiei yoknai phle hingkai ang guri khaiei ramani sububo norok no phanoka norok nugui tongna ang toma hingkai sasinai ang sajaga ga tongphugo mane ani tongthaiya tongphugo phle ang wansago je mekhmojok bai alu baja sanai hingkai wansukti no khukti klai paio hingkai suboni ang nogo phaina moso sokjak nogo phaikha hingkai ang mekhmojok bai alu yogoi janani bagai ready se khaila ha aro yang tongo yang hingkai sakmo ang tabok sakmo yogya sorry toknani bagai ready khai tongo toma ready bo togoi se tongphle hingkai norok ano toma hini sanai ano nugui tarok tamini bede do ang gamsa kangjakse kuluma jora hingkai bang gamsa kangui no tongo maising jora go hingkai blanket bisingo hajak tungma jora go hingkai ba subono gamsa kangui haike asogoi toma hing sasinai asogoi sakmo togoi tongla haple ang toma bo kok samani thepala ha hingkai kok rogo subon bagi video go bo ang kok sate khamia do kok ro jagoi thango hingkai aro lasima haibo ongjago tomani ang asok lasi silia subono kok toma hing sasinai kok ro mani bagai voice recording thepagai reple voice over thepagai reple ang hingkai mekhmojok rok yogoi paikha ba sakmo rok togoi paikha ba hingkai toma hing sasinai tabo hingkai bana no ang kaikha hingkai nogo phle ang kaikha hingkai bana thangjago aro blai bo akhai ta khago hingkai ang no bana kaigo hingkai nogoni borok kaikha hingkai thangjaya phle asok subon bagai ang mangno bana ma kaigo nungno kaidi hingkai ano thugui reple maiti jagaise bazar se phai sok paila ha bazara manai rok nanani hingkai tabuk to buisu se hingkai ba buisuni ritung rok nanani bagai thanglaimani phle bazar ni to thangna to thangka thangmase mungsabo namaya thok bokhrogo phunai thok kaisa nakha siram phle hingkai aro skap kaisa nakha asokbai no phaika rok bo kwbangma hingkai bokhro kiting ma haisa ongsigo sadong bo tongo hingkai subono phaikha mungsabo naiyagai borok thumaje tomakhai thujak naira de yathek na tomakhai khai thuri tong hingkai ani video asuk jara no ongkha norok bai ang aro kata video go malai nai hingkai norok ani video no chajakla ha hingkai like comment subscribe khairedi।